okolo polnog, jes imam traž na moj, da gi svrtam tvojte 6 broja. Da ti šepnam 2-3 zvona, da ti kažem jedna fora i za mnogo kratko vreme ti ke bideš samo moja. Aha, ti si moja, baby, znaš da ga razmišljam kod si samo ti i nemoj da mi kažeš ne, tuku razmisli. Situacija sam i ja si ti, se mazim evo moj od stana, tebe celo vreme ti je sram, ama sakaš neke što totalno se opuštaš. Koga i da švrkneš, samo 1 gram, miris na maško telo i veke praviš strašno dobro delo, gasiš svetlo, puštaš cede i na mene segarede, malku viski i veke sme bliski, strasti niski, toku niski. Sredno školo beše takva mivka, isto godini te pamtam ko povlečena i tivka. Non stop, crvena od sram i bez pamet 1 grama, stega žestoka u krevet, ne mi se veruje deka sat od 9. Ti ležiš do mene, a na vrata slušam kako zvoni ding dong. Devojka mi kaj mene, stare možda tako valer da sam ja, što i trebaše da naletavo, ovo je docen čas. Brzo spremaj se, mene panika me fakja, znaš devojka mi ima trojica strašno nezgodni. Drugarka od srednje i naredni od Denis i mislam se je okej. Gledam devojka mi ja nema, pa si pravan stara šema i gi vrtam tvojte 6 broja i znam za mnogo kratko vreme ti pak ke bideš moja. Potorno sme zajedno i se vozime vo kola, ti si veke raskomotena, pa ti si skoro gola. Prosto ne mi se veruva deka sat od 9, a tebe veke ti se ide vo krevet. So mene Ti vo sredna školo beše takva mivka i sa godini te pamtam ko zbitana i tivka. Non stop, crvena od sram i bez pamet 1 gram, sega ti si skoro gola, taka žestoka vo kola. Baby, imaš jedna genijalna darba i drvo pijani da stigne me kaj mene vo gajba. Aj ni prili svjetla? Okej, vleguva mi me čeka šok, golem šok, cigari zapaleni, jedno šiše štok, duplo golo i devojka mi se drugar mi od sredno školo.